Tikilluat mistä elää piutsen uslumikko juhlimmi pinnassäätön tunnisilaannikoongama eqqattulaassuakka juhlim iman immitsin tunaruissuannikoongilen angutaateeriksia pinnassäätäannäitä kutsoriaik ukkuinnaita kutsisuakka nelungisessitu piutepaksimsuliternikoong imma eqqassarputinaa piutepaksi imaattungaat lussuai nuannarineraattaasuai Ksia suuri eqqarsartaasera taamaappo pikkunaangisaqaruma imanna siunersuutigina viangilakka namminerallungalu toqqaqqunnikooria oqarnikoom toqqaania juullim tuniniarpak taa ua aayuk namminerlanu annarisakka soqutigisakkalu qanu ippiarnersuul paaserusullui massakkorpia pisia qanum pitaarinikuullui ааllaqqaamma ukua powder puffs Misiisimagama päästi idaanni atot sinna juannartariaqarnani ukkumisilikkusuumerssima vaikka qanorma annoraaminiusangui puudersen atottakka immikku portaappun taa misiisimagama hoortiimut puudertalurusullua aamanakkarpu taa eqqarsallua ukkua atottarusullui hoti powderimu taamam qanu innersu ukulu atorlualissanerikka siunissen paastikkumarpakkas nalitersorlungi taa oinskyk eqqartungaallunikuakka nuannarisorjussuullu aaiannorm itsittu nuannarinerpaasara videovaam tassaneqqaavara smoke sci-fi taa unga ilangutissamaarparimma singorsaatinaaq aarlaapeerallassuakka tingujuminarnerussammat uqqalipaat atorsutaktamarni unaqalipaat matsiu tungujartaatto takussaangittorioruyussuup qalipaat taamaat tungujartaattu matseq taamaamma nuannarisoruyussua taavalu qalipaati soorlu ullumikku atungara tungujartortaataanna matse unaqerningajakkami maannaanaranu accentitu taallungu atorsinnaalluu taamaamma soqutigisoruyussua taaamma lemon cream una highlightariuva singorsaat aqornalluniniarpaat taaksia highlightariullun una sungaartuuvo taavalu Anastasia Beverly Hills ningaannersu YouTube silarsuannuannaaneqartoruyussuumat taa qanu ippiarnersu misitikkusullu una pitaarivaran Suriattoraam misilillattaasarernikuugat nuannarisoruyussuat misiisimangama angerlarsimaffit pinnersaraangama atottarusullu taama ilissinnalersorusullu uku eqqarsaatinni pitaa toqqarsimavakka taa face primer nunguriivippo aappa nungorerniku taa una annertugaatsiarma eqqarsarlua imminu akilersinnaanerusualummi uku akikittortaa primer eqqarsaatissain annikinnermi imaqattaam taa una 50 ml qanu innersu misilikkusulluarluun misilillаттaareeraluarluuksia qanu ippiarnersu atukulaarlu misilikkusoriaakaam taan toqqarpara nuannarisoruyussuakka iullimi pinnersaatin taamarsuuttunisin ajoram taalu ua namminerla pisiortorunnaarnikoriaam pinnersaatini taam akulikitsingisumi ukkuaperiarfissaktialattu tigulluaannerli toqqarsimavakka neriuppa iulsiorluarsimassisusi naa ukiortaareeraluarto ukiortaarsiorluarsimassisusilu ajotortoqarnin tamassi ajungittukassaasimassisusi takoqqikkumaarpungut ajungikkisi ajunginniarisi ajunginnerpaassi bye